Маршо радиокорпорацино емал до зорбан гӀирсаш кхечу мехкийн агентех лаьттачу тептаре Оьрсийчуьра бахархой юкъатохар, шайна юкъахь Маршо радион оьрсийн сервисан болх беш болу журналисташ болуш. Оцу юстицин министраллан сацамах лаьцна хаийтина оршот дийнахь. Радион вице-президент а, коьрта редактор а йолчу Синделар Дейзис Оьрсийчоьнан Ӏедалша динчу хьесапа ша реза ца хилар дӀахаийтина. Тхан белхан накъостий жоьпаллица лелар шаьш дуккха а проблемаш юьйцуш, дешан маршонна тӀера меттигерчу Ӏедалша лело коррупци, коронавирусан ун даьлла нах алсамбовлуш хиларх лаьцна дуьйцуш. Ша бинчу сацамца Оьрсийчоьнан юстицин министралло дӀахьедо дуьйцу бакъдерг шайна гергахь зулам хилар а, Оьрсийчоьнан бахархой ларбечу а, шайн махкахошна царна хетарг дийца аьтто лучу адамийн аьзнаш совцорхьама шаьш хӀуъа а дийр дуйла. Оьрсийчоьнан юстицин министралло оршот дийнахь пхи стаг юкъатоьхна кхечу мехкийн агентийн функцеш кхочушъечу кхечу пачхьалкхийн зорбан гӀирсийн тептаре. Ткъа оцу юкъанна шаьш бен болх бахьана долуш карарчу шарахь 50 журналист вийна дуьненахь. Царах дукхахберш байина тӀеман конфликташ йоцучу мехкашкахь аьлла рапорт арахецна Дуьненаюкъарчу бакъоларъяран доза доцу репортерш организацино. ТӀемаш лаьттачу меттигашкахь байинера 2016-чу шарахь хаамийн гӀирсийн 58% белхахой. Организацин документ тӀехь дийцарехь, бойучу журналистийн кхоалгӀа дакъа нисло Шемахь, Йеменехь, Афганистанехь, Иракъехь. Хаа а хууш, Ӏалашонца вийна доьдучу шарахь 94% журналисташ. Стохка 63% бара уьш. Иштта билгалдоккху цхьаболу репортерш къиза байина хилар. Оьрсийчоьнан премьер-министро Голикова Татьянас дӀахьедина, пачхьалкхехь тӀебогӀу пайда хене вала таро лучу барамал лахара болу 90% бахархой бераш долу доьзалш бу аьлла. Цо бахарехь, царна хӀокху кхаьчо оьшург 700 миллиард сом ахча ду. Къоьллех вала аьтто бен сацамаш тӀеэцарх хьахийна Голиковас сихонца ца нислахь а, амма къоьлла эшон таро хир ю аьлла билгалдоккхуш.